Au départ, au tout départ, il y avait l'être. Puis vient l'envie, le désir, l'appartenance, l'individualisme. Puis vient la division de l'être. Puis vient toi qui possèdes et lui qui n'a rien. Puis vient moi qui rêve que le nord devienne le sud, que le sud devienne le nord. Le nord comprendrait sur quel tam-tam le sud arrive encore à danser avec la faim entre les tripes. Il apprendrait l'immensité de l'amour d'une mère qui fait taire son instinct de survie pour donner son unique morceau de pain à ses 8 enfants. Il saurait à quel rythme bat la vie quand la misère égorge un souffle en plein soleil, l'écho de la rage qui résonne quand l'exploitation tue l'avenir au sommet d'une révolution industrielle exclusive. Le Nord comprendrait que la pauvreté peut avoir raison de la raison d'un être privé de tout, même de lui-même. Il comprendrait le sang que coûte une révolution. Le Nord hésiterait de dire qu'il n'est pas heureux si, comme le Sud, le froid lui brisait la nuit. Et le Sud saurait que liberté rime avec responsabilité, qu'accuser l'autre ne lui rendra jamais son autonomie de pensée. Il connaîtrait aussi ce qu'est un présent serein, un futur certain. Si pour comprendre l'autre, il faut marcher dans ses bottes, alors laisse-moi rêver que demain le Sud devienne le Nord, que le Nord devienne le Sud. Pour que tous les êtres humains comprennent le chaos qui naît de l'envie, de l'égoïsme, de l'appartenance inégalable des biens, de l'esclavage au profit de celui qui possède, de l'exploitation au profit de celui qui prospère, et de cet individualisme qui a divisé l'être de départ en pays du Nord et en pays du Sud. Au départ, au tout départ, il n'y avait que l'être. Puis vient toi qui possède et lui qui n'a rien. Puis vient moi qui rêve qu'il n'existe plus de Nord, plus de Sud, mais l'humanité dans sa beauté.